Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wesi ya wesi, besi ya besi. Sekamalaka sarakatakak, palakana sarak, kalakatama kakalakak. Buset dah, zaman sekarang modal omong kosong doang jadi viral, terkenal dia. Bilang aja mau terkenal, pakai segala goroh ngagul-ngagul di media sosial. Buset dah, Ing. Lu minggu-minggu ini kalau gua teliti ngamuk mulu lu, udah kayak Hulk. Ngapa sih emang? Curhat dong. Ini wer, gue heran banget zaman sekarang. Cuma modal goroh doang sama koar-koar di media sosial jadi viral terkenal. Lah gue yang berprestasi, banyak menjuari lomba-lomba tingkat internasional. Contohnya nih ya, lomba makan kaleng kerupuk, lomba nangkap singa. Terakhir kemarin gue juara 1 wer, lomba nyemokin janda. Masih kagak viral-viral juga gue. Padahal gue mempunyai segudang prestasi wer. Ya namanya juga rezeki, Ing. Tapi kan gue pengen terkenal juga wer, biar cewek-cewek pada ngantri pengen jadi pacar gue. Lu mah Ing, terkenal kagak terkenal, emang jelek-jelek juga lu. Buset, lu ngatain gue jelek wer. Lah kagak Ing, ono orang kampung sebelah. Permisi, Nato Ing, nak duer. Pak RT, tumben keluar Pak RT. Biasanya di rumah aja takut di demo. Kalau ngomong suka bedul Nato Ing. Saya mau tanya, kira-kira di sini toko sembako yang paling murah di mana ya? Mana ada sembako murah sekarang Pak RT. Saya aja sekarang makan pakai goreng garam doang. Soalnya harga sembako pada naik Pak RT. Paling kalau ras duer doang turun. Buset, udah agak turun Ing kolor gua. Soalnya udah gue ikat pakai tali. Emang apa Pak RT? Nanya toko sembako. Ini kan saya dapat dana dari pemerintah buat bagi-bagi sembako. Jadi saya mau beli sembako yang paling murah semurah-murahnya, biar ada sisanya buat saya. Buset dah, erupsi itu namanya Pak RT. Korupsi wer, korupsi. Iya itu terasi. Lo lama-lama ngapa jadi meded banget sih wer? Semenjak gua main sama elu ini, gua jadi meded. Kagak boleh begitu Pak RT. Itu kan hak warga-warga. Kagak boleh dikorupsi. Kalau bisa mah Pak RT tambahin biar sembakonya banyak, biar warga pada girang. Yelah, nggak apa-apa Nato Ing. Kalau nanti ketahuan tinggal minta maaf aja, beres urusan. Yah dialah, RT kagak ada surat-suratnya nih mah. Tapi ngomong-ngomong, saya sama Duer dapat nggak tuh sembako? Kayaknya sih nggak dapat, soalnya kan Nak Toing dan Nak Duer bukan saudara saya. Buset, maksudnya gimana Pak RT? Jadi gini Nak Toing, yang dapat sembako saudara-saudara saya dulu yang saya utamain. Nanti kalau ada sisanya baru saya bagiin ke warga-warga. Lah nggak bisa begitu Pak RT. Sembako kan tujuannya buat bantu-bantu orang yang nggak mampu. Jangan sampai salah sasaran. Contohnya nih ya, saya sama Duer yang kalau makan hari Senin sama Kamis doang. Kalau saudara-saudara Pak RT kan orang kaya semua. Lah kan saya RT-nya, jadi terserah saya dong. Buset dan RT, kudu dikasih pelajaran ini mah. Jangan Ing, jangan. Sabar Ing, sabar. Emosi gue wer. Gue sebagai warga miskin merasa terjolimi wer. Jangan pegangin gue wer, jangan wer, jangan. Lah gua agak megangin lu Ing. Gue kata lu megangin gue kali. Udah sabar aja Ing, kita main halus aja. Kalau begini jiwa bansos gue meronta-ronta wer. Orang kaya gini mah kudu dimusnahkan dari dunia perbansosan wer. Gue punya ide Ing. Ide apaan wer? Boleh juga ide lu wer. Pak RT, saya tahu toko sembako yang paling murah Pak RT. Ah, nanti kamu bawa kabur lagi duit bansosnya. Kagak lah Pak RT, saya nggak butuh duit bansos. Pak RT mau sembako murah nggak nih? Biar sisanya banyak. Ntar kan lebihnya banyak buat Pak RT, biar bisa beli mobil. Yaudah, ayo antri saya. Pak RT diem aja di rumah. Soalnya yang punya toko saudara saya. Kalau orang lain yang beli pasti dikasih mahal harganya. Kalau saya yang beli kan murah. Tapi beneran gak nih? Ntar ditipu lagi. Ya elah, saya sebagai warga terbaik 2022 masa nipu sih? Mau kaya kagak nih Pak RT? Yaudah saya mau. Ini uangnya. Nanti antar ke rumah saya aja ya sembakonya. Tenang aja pokoknya mah, beres. Tapi ingat ya, jangan bilang-bilang ke warga. Takutnya nanti warga pada minta. Pokoknya aman terkendali. Ayo deh wer, kita belanja sembako murah. Gas LPG Ing. Gimana Ing? Ide gua bagus kan? Ide lu emang bagus wer. Tapi ide gua lebih bagus wer. Biar mampus tuh Pak RT di demo sama saudara-saudaranya. Kuak kuak kak kak. Masa singa kalah sama kunyuk? Singa siapa Ing? Singa kita wer. Kalau kunyuk? Kunyuk Pak RT. Kuak kak kak kak. Bisa aja lu titit singa. Terus itu duit lu mau apain Ing? Bagiin ke warga wer yang membutuhkan wer. Mulia sekali hati lu Ing. Agak salah dah duit bansos jatuh ke tangan lu. Sisanya buat depo dah wer. Soalnya princess lagi gatel ini wer. Buset, anggot lagi aja bocah. Yang penting kita depo wer. Gas LPG 3 kilo Ing. Loh, Si Toing sama si Doer kemana ya? Kok belum ke rumah saya? Udah 2 hari belanja sembako nggak balik-balik. Jangan-jangan saya ditipu nih sama dia. Oh no. Oh, tidak mungkin. Ini tidak mungkin. Oh, ini tidak mungkin. Au, au, jantungku, jantung.